Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны атәылахьчара раԥхьатәи аминистр, Аԥсны афырхаҵа, Леон иорден занашьоу Владимир Аршба иԥсы ҭаны иуаажәлар дрылагылазҭгьы, лаҵарамзазы ихыҵуан 60 шықәса. Аинрал ииубилеи еиҿкаарала амҩаԥгаразы иаԥҵан аҳәынҭқарратә комиссиа. Лаҵарамза 30 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны имҩаԥысит Владимир Аршба диижьҭеи 60 шықәса аҵра иазкыз аилатәара. Уи иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, аиубилиар иҭынхацәа, аибашьра аветеранцәа, аруаа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Владимир Аршба диит Қарҭ аруаҩ иҭаацәараҿы. Арратә ҵараиурҭа даналга, алеитенант ичын иманы далахәын Афганисҭантәи аибашьра. Уаҟа ҩынтә дырхәхьан. Анаҩс диаргоит Аахыҵ Кавказтәи арратә округ ашҟа. Владимир Аршба 60 шықәса ихыҵра иазкыз аилатәара ааиртит аԥыза-министр Валери Бганба. Аԥсны арлаԥшьгақәа аԥхьатәи аминистр, Аԥсны афырхаҵа, агенерал-леитенант, Афган аибашьра зегьы зхызгаз, имаҷым илшаз ҳаԥсадгьыл азыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан, иҵегь илшон иԥсназы, ижәлар рзы, иҭаацәа рзы, иҩызцәа рзы, аха илахьынҵа ҽакын. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Владимир Аршба игәалашәаразы ииҩыз ашәҟәы даԥхьеит Ахада ицхырааҩ Владимир Занҭариа. Владимир Гьаргь-иԥа Аршба иналукааша арратә ԥызак, стратегк, ҳтәылахьчаҩцәа реидкылара, профессионалла рзыҟаҵара зылшоз командирк иаҳасабала дцәырҵит, иаҳа Аԥсны данаҭахыз, уи амчхара анарӷәӷәатәыз аамҭазы. Ҳҳәынҭқарра ҭоурыхла иамаз ахьыԥшымра абираҟ шьҭыхны, Аԥсны жәлар рфорум аидгылара ихацнаркхьаз жәлары зегьы рықәԥара иацызҵаз, иҳаразкыз, ҳнапхгаҩ ӷьеҩ, ҳаԥхьагылаҩ ду Владислав Арӡынба, 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы иҽазикит усҟанзы даԥсыхәа ыҟамыз аҩныҵҟатәи архәҭақәа рполк аиҿкаара. Ишыжәдыруа еиԥш, уи аҭоурых аҿы иаанхеит хьӡи-ԥшеи згым аԥсуа гвардиа ҳәа. Ас еиԥш иҟоу амчратә структура ыҟамызҭгьы, Аԥсны ашьапы ианықәгылоз аамҭазы, акыр иуадаҩхон Аԥсны раԥхьатәи апарламент иаднакылоз азакәанқәеи ақәҵарақәеи рыхьчара. Имариахомызт усҟантәи аамҭазы ҳтәыла азинқәа рыҿаҟәара иашьҭаз, ҳреспублика ашьапы иқәызҟьоз ақырҭуа национал-шовинистцәа рполитика бааԥс аҿагылара. Убри аҟнытә, аҩныҵҟатәи архәҭақәа рполк аӷа иҟар хызҽуаз кәалӡык иаҩызахеит ҳаԥсадгьыл азын, ҳажәлар рзын. Амилаҭтә интересқәеи Аԥсны ашәарҭадара ирыхьчараҿы аҵакы ӷәӷәаз арратә еиҿкаарақәа реидкылараҿы ароль ду назыгӡоз Владислав Арӡынба иарӷьажәҩаны ивагылаз арратә напхгаҩцәа ракәны ицәырҵуеит 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Владимир Аршба, Сергеи Дбар, Гиви Агрба, Мушьни Хәарцкиа, насгьы иахьа Аԥснытәи атәылахьчара аминистрра анапхгара азҭо Мираб Кьышьмариа уҳәа гәыԥҩык аибашьцәа нагақәа, архәҭақәа рнапхгаҩцәа. Аилатәараҿы иқәгылан ицәажәоз азааҭгылон Владимир Аршба афицар, аинрал, аԥсадгьыл апатриот ду дызнысыз амҩа аҭоурых. Уи акырӡа ауадаҩрақәа шацызгьы, Владимир Аршба дазнеиуан ахырхарҭа иаша. Иара аиааира ашьҭахь зны арратә комиссарс дыҟан, напхгара аиҭон арбџьар мчқәа рштаб хада. Еиҿикаауан ақырҭуа террористцәа Аԥсны ианақәлоз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа зларҿагылаша арратә дҵақәа. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра официалтә делегациа адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба зхадараҿы дыҟоу ареспублика Арцах иаҭааит. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусбарҭа апресс-маҵзура. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп Аԥсны инхо аерман жәлар реилазаара ахантәаҩы Галуст Трапизаниан, ауаажәларратә усзуҩ Валери Маирамиан. Адырраҭара излаҳәо ала, Аԥснытәи аделегациеи Ареспублика Арцах аиҳабыра реилазаареи еиԥылараны иҟоуп. Иара убас урҭ алахәхоит ари ареспубликаҿы заартра згәаҭоу ашьапылампылтә еицлабрақәа КОНИФА 2019. Иара убас убри инаҷыданы иазгәаҭоуп Аԥснытәи аделегациеи КОНИФА иалахәу Аԥснытәи ашьапылампыл асыҩцәеи реиԥылара. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа Гагра раион даҭааит амедицинатә усбарҭақәа акурорттә сезон ишазыҟаҵоу ахәшьара аҭаразы. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭеи Пицундатәи ахәышәтәырҭеи рҿы агәаҭарақәа мҩаԥган. Урҭ реихшьаалақәа рыла Гагра араион ахадараҿы аилацәажәара мҩаԥган. Уи иалахәын агәабзиарахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Алхас Канџьариа, Гагра араионтә еизара ахантәаҩы Асҭан Агрба, араион хәышәтәырҭа аҳақьым хада Виачеслав Аргәын. Аилацәажәараҿы Ҭамаз Цахнақиа ишазгәеиҭаз ала, уажәазы иаарласны амедицина ацхыраара рыҭаразы аҳақьымцәа иаҭаху зегь рыла еиқәшәоуп, аха урҭ ианаамҭоу ихарҭәаалатәуп, ирыцҵалатәуп, избанзар, аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Агәабзиарахьчара аминистр иара убасгьы анапынҵақәа риҭеит ацхыраара лас амашьынақәа Риҵатәи ахырхарҭеи Гагратәи ахәышәтәырҭеи рҟны рхыԥхьаӡара иацырҵарц. Ҭамаз Цахнақиа иныҟәара иалагӡан даҭааит иара убас Афон Ҿыц ақалақь. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Аҳәынҭқарратә наплакы Аҟәа газ агәаҭарақәа мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақьи араиони ирыҵаркуа ахәыҷбаҳчақәа, ашколқәа уҳәа аҵаратә усбарҭақәа рҿы агаз ииашаны рхы иахьынӡадырхәо аилкааразы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Анаплакы Аҟәа газ ахаҭарнакцәа агәаҭарақәа ирылагеит ашколқәранӡатәи аусбарҭақәеи ашколқәеи рыла. Урҭ рҿы дара игәарҭоит агаз амашәыр ахылымҿиаартә еиԥш ишахәҭоу ахархәара амоу иамаму. Еилыркаауеит ашәарҭадара аԥҵаразы агаз ақәыргылараан ихымԥадатәиу аԥҟаррақәа иахьынӡарықәныҟәо. Агаз ахархәара ишахәҭам имҩаԥысуазар, аспециалистцәа изҭаау аусбарҭақәа русзуҩцәа ирарҳәоит иԥсахтәу ахәҭақәа. Иацы аҳабла ҿыц аҿы ҳаҟан, ахәыҷбаҳчақәа гәаҳҭеит, ашколқәа иаартыз гәаҳҭеит, иахьынӡаҳалшоз ҳрылсит, ирыҵаҳҳәеит иахьаҭахыз, ақьаад ишану дҳарбеит. Уажәы агаз имаҷны ицоит, убриоуп даргьы ирҳәо, мызкахьы знык инырымгогьы ыҟоуп, ҩымзагьы ишахәҭоу аиашьчик иҭаргылан ус иаан. Штраф рзаҳаҩӡом, ираҳҳәеит, иахьрылымшо ҳрыцхраауеит, ҳа ҳнеины иҟаҳҵоит, иҳаԥсахуеит знык. Нас дара иацырҵоит ҳәа ус сгәы иаанагоит. Агаз ахьгылоу иара ихараны игыламзароуп, убра абри агаз абаллон ҳәа изышьҭоу метрак бжаки еиҳаны иумыргылароуп. Хәыҷык акы ацәцо уаҳама, иауркуеит ааигәара уздеиуазар. Амца акуазшәа убар, уи атҟәацра азыҳәан, анцәа иумҳәан, атҟәацра ус акәӡам, иара аԥхьа амца акуеит. Џьара иубо акы ақәуршәуеит. Аҟәа агаз аусзуҩцәа агәаҭарақәа ахьымҩаԥыргаз аусбарҭақәа иреиуоуп Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу ахәыҷбаҳча «Ашьхыц». Абри ицо ашланг рыԥсахуеит, азамок аҿарҵоит, амҿы иалху обшивка ҳәа изышьҭоу ала абри иадыркуеит аиашьчик. Ахәыҷбаҳча «Ашьхыц» аиҭашьақәыргылара ашьҭахь иаартын 2014 шықәсазы. Иахьатәи аамҭазы уахь иныҟәоит 170-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Аус руеит агәыԥқәа хәба. Ахәыҷбаҳча аиҳабы Аида Цколиаԥҳа иазгәалҭеит дара еиуеиԥшым аусбарҭақәа ахылаԥшра шрырҭо атәы. Хәышықәса ирҭагӡаны ахәыҷбаҳчаҿы амашәыр ҟамлаӡацт, избан акәзар, ҳара иҳамоуп ахылаԥшра аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аҟынтәи. Иахьазын иуҳәозар, ахәыҷбаҳчаҿы ашәарҭадара анормақәа зегьы ирықәшәо рыла ҳаиҿкаауп. Афатә ҟаҵарҭаҿы ҳара иҳамоуп апечкақәа, афатә злаҟарҵо, фымцала аус зуо, иҳамоуп иара усгьы агаз, аха уи ҳхы иаҳархәаӡом, избан акәзар, алашарыцәаргьы ҳара иҳамоуп аус зуа асолиаркала, убри аҿаҳкуеит. Аҳәынҭқарратә наплакы Аҟәа агаз ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла имҩаԥырго агәаҭарақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Дара ргәы иҭоуп акрыфарҭақәеи аҩнеихагылақәеи рҿгьы аҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭанхамҩа цакыра дгьылқәа рырҿиара иазку ООН аҿиаратә программеи Европатәи аидгылареи рпрограмма Н-Парт-Фри инақәыршәаны, Аԥсны араионқәа хәба рҿы имҩаԥыргоз аусқәа ахыркәшарахь инеит. Апрограмма ахыркәшара ашьҭахь имҩаԥысит Гагра, Гәдоуҭа, Очамчыра араионқәа рҿы зпроектқәа алкаахази апрограмма ахаҭарнакцәеи рыбжьара анапаҵаҩра. Аԥсны ақыҭанхамҩатә аҵакыра дгьылқәа рырҿиара иазку аграртә программа ҳтәылаҿы аусура иалагеит 2017 шықәсазы. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны араионқәа хԥа рҟны еиҿкаан аԥшькратә гәыԥқәа аҭыԥантәи анхацәа злахәыз. Апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан араион аҿиара астратегиа. Overall, today. Сегодня программа развития ООН подпишет с нашими грантополучателями соглашение о получении финансирования общей стоимостью 500 тысяч долларов. И каждый победитель должен, в свою очередь, предоставить нам подтверждение о своём софинансировании, которое колеблется в размере от 5 до 20% от общей стоимости самого проекта. Инеизакны араион аԥшьгаратә гәыԥқәа рҿынтә ицәырган 94 акоммерциатәи асоциалтәи проектқәа. Урҭ рахьтә аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩра аҟынӡа инеит 27 проект, 52 проект Очамчыра араион аҿы, 18 Гагра араион аҿы, иара убас 24 Гәдоуҭа араион аҿы. Идрыс Ашәба иӡыригеит ақыҭанхамҩатә ашьха ааӡара аҿиара иазку апроект. 27 проект аҟынтәи ари апроект ала зынӡа ҩыџьа роуп иалашәаз, рҩыџьагьы аиааира ргеит. Ашьхымза 13 шықәса ҵуеит саҿушьҭеи. Иара ашьхымза сабду саб ашьхагәара ҳаман. Аҷкәынцәагьы ыҟоуп, ҩык аус еицаҳуеит, 200 шьхымза, 200 рҟынӡа ашьхагәара ҳазгылоуп, Кәыдрытәи аҩха, Очамчыра араион. Аус еидаҳулоит. Ари апроект иалҵызгьы ҳдырманшәалеит, иаҳа еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа. Аконкурс ахьынашьҭыз апроектқәа еиуеиԥшымызт, иаҳҳәозар, ашәыр аарыхра, аспорттә ҭыԥқәа рыргылара, аԥсаатә ааӡара, арахә ааӡара уҳәа ахырхарҭақәа жәпакы рыла апроектқәа аԥҵан. Арҭ апроектқәа зегьы алхын араион аԥшьгаратә гәыԥқәа ирыбзоураны. Дара аҭыԥқәа ирҭаан игәарҭон дасу ипроект иахьынӡахәҭоу ацхрааразы. Убас Мыркәыла ақыҭа анхаҩы Ешсоу Ҭыҩба амаахыреи аџьышеи апырпылцеи рырԥхарҭақәа ирызкны иааишьҭыз апроект аԥыжәара агеит. Сара зегь раԥхьаӡа салагеит хышықәса раԥхьа амалина ааӡара. Иахьа ихьыҳааӡо адгьыл иақәшәоит. Убри инамаданы исҭаххеит иҵегь инарҭбааны ҽеиҵыхра. Насгьы иара аарыҵ аҭира проблема амаӡам. Иҵегьгьы инарҭбаан иуҭиртә еиԥш Аԥсны аҭагылазаашьа ыҟоуп. Убри инамаданы исгәаԥхеит абри заарыҵ ааӡара, аҭира. Сара сақәгәыӷӡомызт ицоит ҳәа, аха агәра ганы сыҟан апроект шыбзиаз, адгылара шаиуаз. Ақыҭанхамҩа ашьҭыхраҿы цхыраара ҳазҭо зегьы иҭабуп ҳәа расҳәо сҭахуп. Апрограмма ахаҭарнакцәа цәыббрамзазы ргәы иҭоуп аҩбатәи аетап алагара. Уи рхы аладырхәыр рылшоит актәи аетап аҟны иалахәыз, аха грант змауз реиԥш алахәылацәа ҿыцқәагьы. Иазгәаҭатәуп аиааира згаз апроектқәа русҭкылаҩцәа рнапаҟны аԥара шрырымҭо. Аиҿкааҩцәа ирзаархәоит дасу ипрограмма иаҭаху амаругақәа инаплакы ҿиарц азы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 30 рзы Москва ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысыз 19-тәи жәларбжьаратәи афестиваль «Интермузей 2019» иалахәын акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Эльвира Арсалиаԥҳа лнапхгара ззылоу Аԥснытәи аделегациа. Уи аилазаараҿы убасгьы иҟоуп акультура министр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кәыбахьиа, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитература мемориалтә музеи аиҳабы Светлана Курсаиаԥҳа, амузеи аусзуҩцәа. Ацәыргақәҵа темас иамоуп аԥсуеи аурыси шәҟәыҩҩцәа ркультуратә еимадарақәа. «Интермузей» ари еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи апрофессионалцәа ахьеиԥыло адунеи аҟны зегь иреиҳау музеитә форумуп. Уи изныкымкәа ахы аланархәхьеит ҳтәылагьы. Ацәыргақәҵа мҩаԥыслоит рашәарамза 2-нӡа. Лаҵарамза 30 рзы, 25 шықәса ҵит Аԥсны Гарант банк аԥҵоижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны абанк анысит имаҷу афинанс усбарҭа инаркны иуниверсалтәу акредиттә еиҿкаара аҟынӡа аҿиарамҩа. Иахьа абанк ахархәаҩцәа иреиуоуп 1100 инареиҳаны аиуристтә хаҿқәа, 1200 рҟынӡа хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа, 14 нызқьҩык ауааԥсыра. 2018 шықәсазы мацара абанк ахархәарала еиуеиԥшым аекономика усхкқәа рҿы 500 проект инарзынаԥшуа миллиардк инеиҳаны аԥара рзоужьын. Рхыԥхьаӡара иацлоит ахсаалага аԥра змоу ауаа. Иахьазы урҭ рхыԥхьаӡара фнызқьҩык иреиҳауп. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Аԥсны абанкқәа инарылукааша Гарант банк аиубилеи иазку афильм. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 14-19, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.